Raúl, Mario, tava ja listi. Tallille koukutusena. Mä olen niin järuttanut. Ja sest Jumala aiemmin räägib. Ja se tõestab meid maisest olukorrast üles. Maisest madalusest vaatama igavestele asjadele. Ikka aega juba heliseb mu südames rääkida keelest. Ja kui Jumal lõi inimese, siis ta lõi ka inimesele andis suhtlusvahendi keele. Ja ma kasutan ka Derek Prince mõningaid väljavõtteid, mis mulle eriti on rääkinud, mis mulle on kallis ja mida mina sellest kõigest keelest, kuigi ma olen Jakobuse raamatust lugenud neid peatükki, neid kirjakohti, aga vennale on pühapaimu läbi eriliselt ilmutatud saladusi keelest. Kõige enne loen sellest, kui Jumal inimese lõi, inimese, ta lõi ka inimesele pea. Ja loengi siit mõned lavused. Alguses tahan osutada millelegi väga tähtsale, nimelt millisena looja on kavandanud inimese pea. Meil on pea 7 ava, 7 on piiblis arv, mis tähistab täiuslikust. Meil on 3 paari avasid, 2 silma, 2 kõrva ja 2 nina sõõret. End 7. ava suu tegi looja ühe. Olen tihti inimestelt küsinud, kas te sooviksite, et teil oleks rohkem kui üks suu. Kuid ma pole kohanud kedagi, kes seda sooviks. Aga see üks ava põhjustab meile probleeme kui kõik teised 6 kokku. Ja esimene probleem, mis tekis, oli juba paradiisi aias, kus saatan tuli ja rääkis Eevaga. Temal oli küll üks suu, aga tal oli kaheharuline keel. Ühega ta meelitas Eevat ja patule ja ahvatlesse ja kõige enne ta rääkis tõtt teise keelega. Et ja, no te teate kõike seda söömislugu ja kõike, kuidas ta meelitas. Ja keele kaudu tuli patt juba maailma ja tõi inimkonnale hävingu. Keele kaudu inimene kaotas ka suhtlemise Jumalaga. Ja kui Jumal lõi inimesele suu, siis inimese suu täidab palju ülesandid, funktsioone. Suu on söömiseks. Ja siis suu on rääkimiseks suhtlemisvahend ja ka hingamiseks. Kui meie ninasõõrmed, nina on kinni, siis me hingame läbi suu. Ja kui meie räägime,
hingame ka läbi suu. See on hingamise jaoks ka. Ja siin meie peame keelt õppima. Juba õpetame lapsele väikse staadik keelt. Ja mida inimesed lastele õpetavad, on see, et kõige enne emakeel. Et see saaks selgeks. Ja veel keele kohta. Keel on õrnatundeline. Keelega me maitseme, eristame maitseid ja väga tähtis on keel. Palju keeli on. Paulus Korintuse kirjas ütleb, ei tea, kui palju on keeli siin ilmas. Ja kui Paulus ei ole neid kokku lugenud, esitanud arvu, siis mina olin ka seda meelt, et mina ei hakka ka entsüklopeediaid ja neid tuijama, sest ma usun, et seal ei olegi neid kõiki keeli veel isegi kirjas. Keeli on mitmesuguseid. On viipekeel, need, kes ei kuule, ja on, nendele antakse edasi viipekeeles teated kõike, mis ilmas juhtub ja mis, mida on inimesel vaja teada. Siis on kehakeel. Meie inimeste käitumisest saame aru juba, mis inimese sees on, kas inimese on häälestatud hästi headest mõtetest ja sellest teeme ka tihti järelduse. On olemas taevased keeled, inglite keel. Paulus ütleb, kui me inimeste ja inglite keeltega räägiksime. Rääkimine. Inglite keel taevas, nad räägivad seda keelt, taevasid keeli, aga Jumal on ka inimestele teinud võimalikuks püha vaimu läbi anda keel. Taevasid keeli rääkida. Millest meie vahest aru ei saa, aga see on suureks õnnistuseks ja meie ihu ja vaimu üles ehitamiseks. Üks eriline juhtum on piiblis, mida rohkem ma pole leidnud, on see, kui Bileam taganes Jumalast ja tahtis ära neada Jumala rahvast, Jumala lapsi. Meie ei leia kuskilgi, et Jumal neaks oma lapsi. Jumal on alati, Jumal on õtte ja hooldus oma laste jaoks. Ta varjab oma lapsi nii palju kui võimalik ja ta ei anna kuna seda oma poolehoidu kunagi laste poolt hingevaenlase. Ta Jumal ei lähe kompromissi saatanaga. Jumal on alati kindlameelne ja me võime Jumalale ja Jumala sõnale alati toetuda. Ja kui Bileam oli menemas oma teed, et Jumala tahtmise, siis sündis ime, et loom hakkas inimese keeli Bileamile rääkima. Enne seda juhtus veel, et Bileam lõi oma eestlid 3 korda ja sundis kitsast toast väele, sealt kaljude vahelt läbi menema ja siis loom pidi hakkama inimesele rääkima inimese keeles.
Ja siis Jumal näitas ka sellele prohvetile, et ingel seisis ees ja mõõk oli käes. See oli suletud. Tihti, kui meie taganeme Jumalast ja lähme kõrvale ja Jumal ei saa meid enam kasutada ja meie ja Jumala noomimised, manitsemised enam ei, meile ei mõju, siis Jumal peab kasutama teisi vahendeid. Nii kaua, kui me ükskord hakkame aru saama, mõistma. Ja mida ja õpetussõnad 18.21 on surm ja elu on keele võimuses ja kes seda armastab, saab süüa selle vilja. Meie hing on puu ja keel on vili ja sellel on nii kindel ja tähtis jaos, et sellest puust lähtuvad, südamest lähtuvad keele viljad. Ja Jeesuski ütles, et see on paha rahvas, sest tema otsib ainult imetähte. Sest nende, kes Jeesused kiusasid ja nemad olid pahad, sest nendest tuli ikka see paha välja, sest nad olid sellega täidetud. Mida süda täis, sellest räägib suu. Ja see on tõsi ja toon siia ka ühe näite. Üks õde oli kirikus ja vaatas, kuidas üks mees tuli kirikusse ja pealt vaadata, ta oli nagu pühak. Loeti Jumala sõna, siis tema tõusis püsti ja palju muid selliseid asju. Ja kui lõpuks see kiriku aeg sai mööda, tuli tervitused ja seal kirikus oli ka laulmas koori, teenimas koori ja siis kui ta läks sinna ette koori lauljaid eritama, siis ütles, no kurat, küll te laulsite hästi. Kohe tuli välja, mis oli inimese südames. Seda ei saa varjata ja nii on tihti. Me puutume inimestega kokku ja ja teine, kui mina olin noormees ja noorte keskel vahest, siis juhtus tihti. Noormehed tahtsid endale tähelepanu tõmmata ja tüdrukute ees ja tahtsid väga palju rääkida. Ja siis mõni tüdruk ütles, pane suu kinni, süda jahtub ära. Ja siin ongi Derek Prince toob ka ühe näite. Mulle meenub teenistus, kus külastaja palvetas kellegi inimese eest ja ütles, issand täida ta püha vaimuga. Aga pastor, kes inimest tundis, ütles, issand ära tee seda, ta lekib. Paljud saavad täidetud ja annistatud, aga see jookseb välja nende keele kaudu. Kui tahad tunda issanda õnnistust, pead valitsema oma keelt. Üks asi on saada õnnistust ja teine asi on õnnistust hoida. Keele tervendamine on elupuu, mis toob elu meile ja teistele. See töötab seesmiselt ja väliselt. Õpetussõnad 18.21. Surm ja elu on keele võimuses ja kes seda armastab, see saab süüa selle viljast. Minule
oli see ka siiamaani aru saamatu, et keele kaudu me tühjendame, laseme selle õnnistused ära poolata ja keel on see paha liige. Ja siin Derek Prince küsibki, kas meie keel vajab tervendust? Kas minu keel vajab tervendust? Ja ma vastan sellele, kuidas veel? Kui meie keel on õnnistatud, pühitsetud, siis see saadab õnnistust. Ja Jumal lõigi keele inimesele tema austamiseks. Siin süda väljendub keele kaudu ja mis mulle meeldis väga, on need keelehaigused, mis on välja toodud. Ja neid oli siin 6 keelehaigusi ja et need vajavad tingimata tervendamist. Vaatleme mõningaid pilte, mida Jakobus kasutab, et illustreerida keelefunktsioone meie elus. Panime tähele eriti neid 4 pilti. Esiteks suulised hobuste suus, teiseks laeva tüür, kolmandaks säde, mis põhjustab metsakahju, siis tuli, mis saab alguse põrgust ja neljandaks mürgine allikas, mis mürgitab kogu meie eluvooru. Nende illustratsioonide põhiolemus on igal juhtumil sama. Keel on iseenesest midagi väikest, aga ta on võimeline põhjustama suurt kahju, mida ei saa enam kunagi olematuks teha. Kui mets on maha põlenud, ei saa seda metsa enam kunagi taastada. On palju kogudusi ja usklike gruppe, kus keel on põhjustanud sädeme, mis on kõik maha põletanud, nii et seda ei saa enam kunagi taastada. See metsa ei saa taastada, kui ta on põlenud, oksad kõik on võimalik maha lõigata ja uus istutada. Nüüd pöörame tähelepanu eri haigustele, mis põhjustavad meie keelt, mis mõjutavad meie keelt. Vaatleme lähemalt 3. Haigus number 1, liigne rääkimine. See haigus on nii tavaline, et inimesed suhtuvad sellesse kui normaalsesse asja, kuigi ta seda ei ole. Õpetussõnad 10.19. Loen, kus on palju sõnu, ei puudu patt, aga kes hoiab oma keelt, on tark. Jumala sõna on väga täpne ja meile julgustav ja seda siin lõpuks ta räägib ka, kes on selle keele ravitsija, kust meie saame oma keelele abi. Ja Jumal on meid päästnud selleks ja kutsunud, et meie oleksime tema lapsed, räägiksime õigeid sõnu täpselt, teie jah, olgu jah ja ei mitte, mis peale selle, see on kurjaste. Ja kui ma seda raamatut lugesin ja see oli mulle nii mõjuv ja ma mitme koha pealt leidsin, sain ennast kätte ja ma ütlesin, isand, aita mul meelt parandada. Kui kuuled, et inimene lakkamatult räägib, ei vaja sa teist tõendust, et tegemist on albiga. Albi häält tuntakse rohketest sõnadest, mis on probleemi põhjus, arvan, et rahutus. Võrrelgem sellega, mida öeldakse Jakobuse 3.8. Keelt ei suuda ükski inimene taltsutada seda püsimatud pahategijad täis surmavad mürki. Siis on haigus number 2.
kasutud või hooletud öeldud sõnad. Mattiuse 12.36 hoiatab Jeesuse. Ma ütlen teile, et inimesed peavad kohtupäeval aru andma igast hooletust sõnast, mis on rääkinud. Nii et ühel päeval Jumala ees peame meie vastust andma. Mäejutluses Mattiuse 5.37 ütleb Jeesus, olgu teie jah, lihtsalt jah, ja teie ei, olgu ei. Kõik, mis on väljaspool, seda tuleb kurja käest. Haigus on number 3, keelepeks. Ära käi laimu levitamas oma rahva seas. Käia ringi ja levitada laimu, kasutud ebatõde, liialdatud õelat juttu on keelepeks. Üks saatana nimetusi Uues Testamentis sõna, mida tõlgitakse kurat, tähendab kreeka keeles laimaja. See on selle sõna peamine tähendus. Kui käid ringi keelepeksijana ja räägid edasi kuulujutte, teed sa tegelikult tööd kuradi jaoks. Sa oled saatana teenija. Me peame mitte ainult valvama, et meie keelt peksta, vaid peame ka paneme tähele, et keelepeksu mitte vastu võtta. Õpetussõnad 18.8. Keelepeks ja sõnad on nagu maiuspalad. Need lähevad otse inimese sisemusse. Meie oleme küll ka inimestega koos olnud ja kuidas see vale jutt ja keelepeks levib. Ja ta mõjub ja väga halvasti sisemisele inimesele ja ka kui meie kuulemegi kuulu juttu, siis Jumal on pannud meie sisse indikaatori, mis ütleb, kas see jutt on õige või vale. Ja see indikaator on püha vaim. Ja kuskil minu meelde on jäänud, on Jumala sõnas Uues Testamentis kirjutatud valet uskudan patta. Ja see seab meid tõsise olukorra ette ja teeb meid eriti ettevaatlikuks, et see vale, mis räägiti, et me seda edasi ei annaks. See on hukatuseks ka teistele. Haigus number 4, valetamine. Me peame olema täpsed, et kasutaksime selle kirjeldamiseks õiget sõna, mis on liialdamine. Siin on toodud, liialdamine on see, kui meie kuuleme või oleme kuskil koosolekul, palju seal inimesi oli? Oli 200. Me liialdame, ütleme 500. See on liialdamine, aga see on ka valetamine. Jumal tahab, et me oleksime õiged. Kasutaksime õigeid sõnu, kasutaksime Jumala sõnu ja räägiksime Jumala sõnu. Aga kust me need sõnad leiame? Me leiame need Jumala sõnast. Ja kui need on meie südame laudatele kirjutatud, siis need on seal ja need Jumal tuletab õigel ajal meelde, kui meil on ka vaja vahest maailma inimestega kokku puutudes aru anda, siis me ei, Jumal ei jäta meid hätta. Jumal tuletab sel ajal selle sõna meelde, mida on vaja kosta. Haigus number 5, meelitamine. Ja psalm 12.1.4. Aita Issand, sest vagad on lõppenud ja ustavad on kadunud inimlaste seast.
Igaüks valetab oma ligimesele, nende meelitavad huuled räägivad pettuste. Lõigaku issand ära kõik meelitavad huuled ja iga hooplev keel. Ja veel on õpetusenad 26-28 hoiatatakse. Valetav keel vihkab neid, keda ta solvab ja meelitavad huuled toovad hävituse. No, ma alguses juba puudutasin hävitused inimkonnale mao keel. Ta meelitas ja pettis Eevat. Ja inimkond sattus hävingusse. Nii nagu siin on toovad hävituse. Ja viimane haigus number 6, nobe kõne. Õpetusõnad 29-20. Kas näed nobeda kõnega meest? Albil on rohkem lootust kui temal. See on tõsi asi, et Piibel ei ütle midagi head alpide kohta, aga ta ütleb, kui meie sõnad on liiga nobedad, on meie seisukord halvem kui albil. Ja ma vaatan. Siis, mis mulle väga meeldis ja on jälle see siit, on olemas kaks eri liiki tuld, mis puudutavad inimese keelt. Esimene on tuli põrgust, mis süütab lihaliku uuesti sündimata patuse inimese keele. Jakubuse 3:6 ütleb, samuti on keel tuli kurjuse maailm keha liikmete seas. See rüvetab kogu isiku, süütab põlema kogu tema elukäigu ja ta ise on süüdatud põrgust. Lihaliku inimese keeles on tuli, mis lähtub põrgust endast. Ja see vili tulemus ja järeldus on põrgulik. Aga neli pühipäeval tõi Jumal lunastusele, keda ta tahtis tarvitada enese auks maa peal. Teisest allikast. Püha vaimu tuli lähtus taevast, mitte põrgust ja asus tegutsema nende keele vahendusel, kes olid ülemisest toast. Teisi sõnu Jumala tuli taevast ajas välja keele loomupärase tule põrgust. Põrgust pärit tuli asendati tulega, mis meid puhastab ja austab Jumalat. Neli pühipäevast. Paneme tähele, et vaim tegeles kõigepealt nende keelega. Jumal tuli taevast, andis neile uue viisi, andis oma keelt kasutada. Siis ütleb Piibel selgelt, et kõik, mida nad seejärel pühas vaimus rääkisid, austas Jumalat, nad kasutasid keelt eesmärgil, mille Jumal keele oli annud. Ja Jeesus ise rääkis aramea keelt. Ja nüüd veel, kui oled täis püha vaimu, siis esimene ilming tuleb esile suu ja keele kaudu. Nurisemine, kritiseerimine ja uskmatuse väljendamise asemel sa räägid Jumala sõna, laulad, helistad pillikeeli, annad tänu. Su keele kasutus on positiivne, mitte negatiivne. Kõigi probleemide lahendus meie elus peab olema positiivne. Ei piisa patust loobumisest, peame saavutama õigsuse. Ei piisa keelamisest seda andma kuradile. Peame selle alistama pühale vaimule, saada täis püha vaimu ja siis rääkida, see ongi keele ravim. Tänu Jumalale, et
need keeled ja kõik. Aga on maailmas üks keel, mis on kõige ilusam keel. Ja seda keelt oskavad. Sellest keelest saavad kõiki aru, isegi loomad. Ja see keel on armastuse keel. Seda oskavad kõik. Ja seda räägib ka meile Jumala sõna. Ja see on 13. peatükk 4. salmist edasi. Armastuse keel. Armastus on pikameelne. Armastus on täis heldust. Ta ei ole kade. Armastus ei suurustele. Ta ei ole ise ennast täis. Ta ei ole viisakuseta. Ta ei otsi omakasu. Ta ei äritu. Ta ei pea meeles paha. Ta ei rõõmustu ülekohtust. Aga ta rõõmustub ühes tõega. Tema vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik ja sallib kõik. Need on keele, armastuse keeleviljad. Ja see armastus on Jumala armastus. Jumala armastus. Tänapäeva armastus maailmas on devalveerunud. Meie teame seda ilmalikku armastust. Kuigi ja inimesed abielluvad, tootavad truudust ja ei lähe kuigi palju aega, kui see kõik haihtub kui hommikune kaste. Aga Jumal on armastanud meid oma igavese armastusega. On olemas inimese armastus, vanemate armastus, laste armastus vanemate vastu, siis loomade armastus, aga Jumal on armastanud meid igavese armastusega. Ja see armastus ei ole süüdatud kuskil maisest allikast. See armastuse tõrvik on süüdatud. Ta ei ole ka süüdatud selle Zeusi templi altarilt, vaid ta on süüdatud Golgatal talle veres. Ja see armastus on jääv. See kestab siin ja see kestab taevas edasi. Ja see Jumal on annud meile selle tõrviku kandmise eesõiguse selles maailmas läbi selle patuse kõrbe. Ja püha vaim on selle jõud ja vägi. Üks laulja ütleb, kas tead, kus läheb armastuse rada? Kas tead, kus kulgeb andestuse tee? Kas tutvunud sa oled Golgataga? Ja kas tead, et risti tee viib elusse? Ja üks veel. Jumal tahab, et meie oleksime täidetud armastusega. Ja need armastuse viljad oleks meis. Ja need oleks ka südame laudadele kirjutatud, mitte et me siit loeme. Ja kui me oleme ülevalt sündinud ja Jumala vaim elab meis, siis nad on ka südame laudadele kirjutatud. Oli kord koosolek suvine aeg kaelt poolt aknat lahti ja üks vend rääkis ka suurest Jumala armastusest ja tema ees oli kirja pandud kõik. Ta luges sealt maha. Südame laudadel ei olnud midagi kirjutatud. Tuli tuulehoog ja viis selle suure armastuse aknast välja. Ja ei saanud enam sõnagi suust ja siis vanem vend ütles, kallis vend, sinu armastus on läinud, mine kohale. Jumal ennistagu ja kinnitagu meid. Ja lõpuks sellest armastusest veel. Üks ainus väike sõna armastuses, kui sa ei suuda rohkem mitelda, üks ainus väike sõna
armastuses võib kurba hinge hellalt röhkida. Üks väike valus pisar nuta tasa ja rõõmu tunda teiste rõõmust ka. Mõnd kannatust ei onta laukel, aga võib silitada armastusega. Küll suudad vihamehele andestada, kui armastuse ilust särab palg. Küll nõtru jõuetuid teelt tolmust tõsta, kel elukoorma alla väsind jalg. Üks väike sõna armastuses ja rahu särab pisar silmadest. Oh, ära jätta iial ütlemata, sul tasutaks kord taevatrooni ees. Aamen.